Muerto el un 16 año mujer, residente del Talon-Talon. Después con él tira sa isbala na diferentes partes del cuerpo y cabeza. El un desconocido persona alin na un calle na Camino Nuevo en denantes madrugada. Con el víctima, ya puede conocer como si Judy Andiche, tiene live-in partner y uno anak. Asigun na otoridad, ya reporta ya lang kanila que un incidente de tiro el ya sucede y ya encontra sila un mujer muerto alin na Camino Nuevo. Asigun na nana del víctima, kaya abuya ali parte na un funeraria na pueblo, si Señora Gina Marangan. Un llamada desde di ila vecinos el ya si kanila informa acerca el incidente. Ya ya uya lang kayang madrugada ya ya amo kaya ya chenela makumigo anti anti anda do anti ya dormido gayo pati di marido anti gol si Juday do ya tira. Pero manada ta abla kay junto do sila do si marido ya anda aki. Kung salita sa kanila? Ta-user man sila, sir. Ta-use man si Ele. Antes pa ita-abla ko nele, abla yo, siya ka, oh, mambagong buhay ka. Pero yun, kuha man si Ele, suko man si Ele. Base na investigasyon del otoridad, untal diet el uban del biktima aquel tiempo, quien alegomente talina canelar para comprar droga antes el incidente. Y es el día target del investigación este tiempo. Lo mismo el nana tacre, que puede ayudar si diet para solvar con el caso. El disuyo last daw junto, habla di siya marido, si diet daw. Habla ya, ya pide pa ile permiso di siya marido, ya sige kun diet daw. Si diet, ma'am? Di amo bisinos tame na kanilar, kel si diet. Amo ya abla tamen di siya marido, kay amo daw sila junto dos, na yun ay man yung pwede mira. Pero ang mga bisinos tamen yan pwede mira, si diet daw el junto. Ya admit tam dyan el nana, kay user de shabu el disuyo anak, itakre, kay droga el motivo del incidente. Si Judy Ann, un 16 año mujer, el aka 99 víctima de tiro na ciudad este año 2016. Albert Luna, Dateline Zamboanga.